Unimaginable natural resource. We call them a blessing to an outsider's purse, but never been like that to us. For us, they seem like a curse. At least our leaders make them look thus. Their presence makes matters worse as our land now suffers the obvious. With leaders so treacherous, living on our land is more dangerous than sleeping on a running horse. Here, the masses are always at a loss, but they won't consider it in their census. That poor widow sold her last property just to send her son to the university. Now he is a graduate, still plying the city, seeking job connectivity, while mama perishes in poverty. Boy of 20 is now 30 and pocket is still empty. With all our conformity to humility in this battered society, they say jobs are plenty. But if you are not connected, it's a pity. If you want, die for their party. As long as you are not part of the pauper committee or some cheap celebrity, you are part of the calamity. We get the same sad reality in this pathetic society where leadership integrity and institutional credibility are in constant scarcity, like their EDSA electricity. You get fake manifestos just to win, hiding away your secret scheme behind a green curtain. Look now, your true color has been seen. Demon in human skin, posing in angel's clothing. We didn't see this coming. We thought you were better than him, but you are just Celtel and Zain. Corrupt human being and unpatriotic citizen. Hey, if you want, change leone to shilling, if you don't stop this your manner of chilling, which can't go without, no, I'm not gonna say stealing. But you are concealing what belongs to each and every citizen, and it's killing. So if you don't stop this your concealing before chilling, we will hurt your political feeling. It's time for some charging. Imagine, a member of their team isn't even certain that he alone bought the hotel and canteen. And youth are still skating without realizing anything. How long should we keep waiting, expecting and debating till you stop partying and dating and start cooperating so we all can smile whilst voting? But all we see is courting and slutting in a romantic setting, leaving pressing mistakes you should be correcting. Look now, all things don shorten. Prices are skyrocketing. Kids are still repeating, "Papa, today are we eating?" Una heart na stone, ba wetin? Ah, Lion Mountain, who send the poor go drink from the fountain? We are tired of listening to your endless lies. So now, please, hear our endless cries. Reduce the price of rice. This land is too small in size for the rate at which prices rise. But you promised us paradise and we trusted you guys. Why throw pepper in our eyes? This your insensitivity to our cries is a big surprise. But with all the sacrifice, this is not nice. You came posing as our savior, Mr. Democratic Warrior, Dr. Presidential Tour. Now see this governmental failure. You are repeating the same error that brought us a civil war. 'Cause when you egoistically ignore what the people voted you for because you've now been made superior, then the land is in for a horror. 'Cause there's nothing worth living for. And don't forget what we saw during that war. Humans eating humans' flesh raw. Brothers raping sisters on daylight floor. Our land stinking with corpse odour, which became a normal flavour. Little rebels at the age of 4, forcing people to remain indoor. Sure, you can't venture. He's a Kamajor or Tamaboro. This type can loot even from the poor. Children, totally free from the law, Crystal and Sekalidon, when he's supported by peaceful such as C. Taylor. These and many more are agonies we felt to the core, all as a result of war, which you are still signing in for, implicating someone because of colour or because him talk the truth no more. Even the iron that can't be bent is now silent. Everybody is quiet, like a ghost market. Speak and regret. Here is a free Pademba ticket. And me, I dey talk bet, mi motto to pwɛl cassette. I am God sent. Can't you see I'm eloquent? No time spent to rhyme on events. Maybe this was what Cow meant when he said she. Your name won't make me a grammar delinquent. When she said comedians must change accents. At first, I was upset at the comments, but now I regret why I became upset at that comment. 'Cause I'm just the right talent to dent his bent president and free our people from torment. 'Cause the New Direction patrol don go out of control. Look how people dem die ba for petrol. Motoman dey burn like charcoal. God go console dem soul, 'cause death is no man's goal. Some man just go stroll. But flammable tanker don get pinhole. Can't authorities play immediate role? Lɛk aw sɔkia de bang mol, udat go wach fuel de flow ɛn rol, i nɔ go ɛng bol. So dɛn stop the flow and save us the sorrow. For once in your life, be a hero. Not for us, but for your BO. 'Cause these things will affect him tomorrow. Oh, keep living on monkey's feast. See now you've unleashed the beast. 'Cause I'm pissed with this corrupt innovationist. Even our church priest was teased by one of these corrupt psychologists. Bragging with watch on wrist, blinding the priest. Mr. Church Artist, fear God at least. In fact, my next gist goes to all philanthropists. Please come and assist. I insist. Come and assist, 'cause NGOs have lost zest. Of thieves they now consist. Do not fall for their tricks. That project does not exist. I persist. Don't fall for their tricks. The project does not exist. They are criminal typists. They customize shortlists to favor those they've kissed. Children perish in their midst whilst they feast. Planning next tactics in their scam offices. Sending fake pics to our able philanthropists. Barbarians deceiving humanitarians who want to help Sierra Leoneans and give children the chance to break free from ignorance and live a life worthy of remembrance. But you captain their allowance, destroying the child's future plans, putting their lives off balance whilst you happily dance. Wicked magicians, heartless civilians, upcoming politicians. So please, humanitarians, take into cognizance these concerns at the instance of all trans. Place arms on benefactors' palms on mutual terms, or you risk funding scams. Or if you don't trust my comments, probe into our local government and see the disjoint between what was spent and development, and you'll be silent. Here, excuses are permanent. We've learnt it from the president. His regime is always recent. Mr. Innocent, his lies are sufficient. Continue to be patient. Ernest took everything and went. That story is already ancient. President of torment, dwarf recruitment, giant unemployment. But when will it Greetings, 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 comrades of the APC compatriots of Sierra Leone. Dis na di APC Diaspora Online TV platform, ɛn mi na Comrade Owan Kasu. Tide na di 2nd of January 2024, ɛn di tɛm naw na jɔs 7:33, Freetown time. Ɛn wit mi tide, a gɛt wan ɔf wi eloquent guest we na rɛgyula pɔsin, we by popular demand, pipul dɛn de ɔlwez de kɔl fɔ mek dis jɛntulman ɔlwez de jɔyn wi na dis platfɔm fɔ kam elucidate wi dawt dɛn in so many issues dɛn we pertaining to wi kɔntri. Wan ɔf di tɔpik dɛn we wi want fɔ diskɔs tide, comrades and compatriots, na di lɛta we wi si, di pɔblik notis we wi si from the so-called government of Sierra Leone to the general public that the airport, wi so-called Lungi International Airport, we dɔn chenj naw to some kind of nem we dɛn de kɔl Suma, and then eventually or subsequently chenj to anɔda nem we dɛn de kɔl, I don't know, FIA or something like that. Bɔt mi nɔ go ebul fɔ ɛksplen ɔl ɔf dis to una. Wi gɛt wan wi brɔda we na Mr. Andrew Kamara, we na di APC Sweden distrikt dɛn Secretary General, ɛn i kin tɔk to wi tide mɔ abawt dis tin, bikɔs a lot of Sierra Leoneans dɛn, dɛn dɔn fɛn dɛnsɛf in doubt as to wetin de apin. There's so much, you know, grumbling all over social media that the Sierra Leone airport dɔn rili put dɛn, the people of Sierra Leone, pan siriɔs dawt, ɛn wi nɔ no wetin de apin. Ɛn di taks dɛn we dɛn dɔn levy against the people of Sierra Leone dɔn so plɛnti, di pipul of Sierra Leone nɔ ebul ɔndastand aw dɛn go ebul fɔ travul na Sierra Leone. Wi gɛt pipul dɛn we dɔn schedule burying dɛn, sara dɛn from the United States, UK, Europe, all over the world, fɔ go na Sierra Leone, fɔ go, you know, honour dɛn biznɛs dɛn ya so, and even weddings and all of that. Bɔt tide wi dɔn si siriɔs, siriɔs debates, you know, grumbling na social media. So wi gɛt dis brɔda we de kin tɔk to wi abawt dis increments or some kind of charges dɛn we dɛn levy against the people of Sierra Leone. Wetin na di economic implication of this to the people of Sierra Leone and the economy as well, you know. So a want fɔ bring mi brɔda kam in, we na Andrew Kamara, mek insɛf kin actually tɔk to wi. Good evening, Mr. Andrew. Good evening, wi fambul dɛn, ɛn good evening, Owan Kosu, once again. Dis na una brɔda, as usual, Comrade Andrew Kamara from Sweden, the Sweden District Secretary General. Want fɔ kɔntinyu fɔ commend dis particular TV, online TV, the APC Diaspora TV, for the tremendous job we dɛn de du day in, day out. Dɛn de wok tirelessly. A mɛmba Owan Kosu ɔp to dis ivin tɛm, afta we a lɛs bizi, i de fala ɔp fɔ mek wi ebul fɔ gɛt dis program. Ɛn ova di wiks, i bin dɔn de kɔl ɔn mi fɔ mek wi ebul fɔ kam ɛksplen to una ɛgzaktli wetin ɛn wetin wi no. Ɛn gud inɔf, sɔm ɔf wi gɛt nɔlɛj in di patikyula eria we dɛn man ya tek fɔ du wetin dɛn fɔ du. I mean, in terms of project management and equally so the financial aspect of it. You know, when you look at, from a cost, volume, profit analysis, yu go ebul fɔ ɔndastand satin tin dɛn. Bɔt bifo a prosid fɔda, a jɔs want fɔ tɛl una se, some time ago, I think it's about last year, sorry, we talked about this, ɛn purely a bin diskredit di ɛntaya projɛkt ivin bifo dɛn kam du dis renegotiation, ivin bifo di projɛkt kɔnklud. A du a ol pis ɔn dat, ɛn a bin ɛksplen extensively wetin na bin di economic implications if wi ɔndatek dis projɛkt asay Mamama. Mamama we dɛn tray fɔ kil bikɔs ɔf political reasons, bikɔs dɛn nɔ want lɛ dɛn attribute the success of Mamama to the former president naw, we na Dr. Ernest Bai Koroma ɛn in tim. Bɔt dɛn fɔgɛt se governance na continuity. Wɛn di fɔma prɛsidɛnt bin assume ɔfis, i mek shɔ se in dɛn bɔs, we na di let Pa Kabbah we i tek ova frɔm, i ɔndastɔdi prɔpali. I mek shɔ se i sav as a studɛnt we sik nɔlɛj frɔm sɔmbɔdi we knowledgeable. Ɛn dis na in wi bin ɛkspɛkt frɔm di prɛsidɛnt naw, Julius Maada Bio, i fɔ jɔs put asay igo, bikɔs yu nɔ de luk at Mamama projɛkt, yu luk at am, yu jɔs kansul am lɛk dat bikɔs ɔf wetin? Mamama we dɛn kansul fɔ a single terminal, we wi bin de tɔk am, dɛn se nɔ, dis na a nays projɛkt, Lungi. Wi nɔ de agens Lungi. I'm from Port Loko and Lungi is in Port Loko. Bɔt wetin di dɛn Ernest Bai Koroma bin want fɔ du is di iapɔt na Lungi, having been renovated by then, da iapɔt de fɔ dɔn sav dis ECOMOG trup dɛn fɔ dɔn kam bes na Salone. So fɔ gɛt an ECOMOG trup we fɔ bes na Salone. So wɛn di ECOMOG dɛn fɔ bes na Salone, aw i fɔ ɛp fɔ impruv di ikɔnɔmi? Egen, wi fɔ dɔn gɛt anɔda iapɔt na Mamama. Yu gɛt ɛvri mɔnt dɛn de pe dɛn in dɔlas. So i fɔ dɔn ivin impruv ɔn wi forex. Bɔt dɛn mistakenly kam ɛn misinfɔm di pɔblik se dɛn kansul di projɛkt bikɔs di dɛn gɔvmɛnt indɛt di kɔntri, minin dɛn put di kɔntri into a lot of debt. But guess what? Wɛn dɛn kam fɔ dis projɛkt, nɔto jɔs wit sɛf, na lon sɔma dɛn go tek. Na lon dɛn tek fɔ bil dis iapɔt. So yu kansul Mamama, ɛn Mamama we na triplet projɛkt. Wetin na triplet projɛkt? Mamama nɔto jɔs di iapɔt insɛf. Ɛn di iapɔt insɛf nɔto lɛk dis singul taminal. Na bin a fo taminal iapɔt we fɔ gɛt fayv runways. Dis na wan runway ɛn na wan taminal una de si so. I fɔ bin gɛt fayv runways ɛn fo taminal. So lɛk fo tɛm dis we dɛn bil so, na in Mamama fɔ dɔn bi, in simple terms. Ɛn Mamama iapɔt, i fɔ dɔn atrakt a lot of tin dɛn na di kɔntri. Dis unemployment we de so, if Mamama was there, Mamama fɔ dɔn gɛt ova 10, 15,000 pipul we fɔ de wok na Mamama. Aw? Naw dɛn bin plan se i gɛt kɔntri dɛn na di sub-region we nia wi, we na landlocked kɔntri dɛn. Senegal na wan. Senegal, dɛn nɔ gɛt a seaport. So most ɔf dɛn prodɔkt dɛn, dɛn de ship dɛn tru ɔda kɔntri, dɛn dɛn ɛnta Senegal. Yu gɛt ɔda kɔntri dɛn apat frɔm Senegal we de nia wi. So we fɔ bin dɔn kam de ship dɛn prodɔkt dɛn to wi, dɛn yu gɛt trɔk dɛn we fɔ de drayv frɔm Salone tek kam insay dɛn kɔntri dɛn de. So definitely, i fɔ dɔn gɛt wi brɔda dɛn we du trɔk drayvin ɛn we ɔlso stɔdi logistics, ɔda eria dɛn we fɔ bin gɛt jɔb tru da we de. So Mamama nɔto jɔs a passenger airport, equally so, na a cargo airport again. So apat frɔm di Mamama iapɔt, lɛk aw a bin tɛl una se na a triplet projɛkt we dɛn kansul, Mamama bin gɛt again an airport city. Naw wi si aw Freetown so much congested. Mek ɛvri ia yu de si se we reni sizin kam, wi brɔda dɛn we de liv na di slum areas, if yu nɔ yɛri se 10, 15, 100 day, bikɔs dɛn de gɛt a lot of flooding. So fɔ bin avɔyd da wan de, wetin dɛn fɔ bin dɔn du? Dɛn fɔ dɔn mek shɔ se di wan dɛn we de liv na di siti, nɔto se di gɔvmɛnt fɔ fos dɛn, bɔt mama na a flat land, tek go Masheka, tek go biyɔn Port Loko, na vɛri flat land. Lɛk wetin Nigerians dɛn du, we dɛn bin si se Lagos bin so much congested, wetin dɛn du? Dɛn go bil ɔda siti we dɛn kɔl Abuja. So bɔku man, yu gɛt an option. And in an economy, when you get options, yu de disayd. So na in na lɛk dis. Naw, if yu bin de liv na Freetown, yu so much, yu se yu chok. So go na di fri say. Da say de, yu gɛt ɔlrɛdi an airport de, yu gɛt ɔtɛl dɛn de. So ivin ɛmplɔymɛnt fɔ dɔn fos pipul dɛn fɔ muv as it was we African Mineral London Mining bin de bum na Salone. Yu gɛt pipul dɛn we travul frɔm di Southeast, dɛn kam sɛtul na Lunsar. Sɔm dɛn te tide, dɛn de, dɛn nɔ go bak. It was in the 70s when Delco bin de ɔpret. Yu gɛt pipul dɛn we bin muv frɔm di Southeast, dɛn kam sɛtul na Pepel. To det, dɛn de de, dɛn nɔ go bak. Sɔm dɛn ivin dɔn tɔn indigens na Pepel. So that was exactly wetin my mama fɔ dɔn ɛp. Oke. Economically, my mama airport, ɔmɔs i fɔ bin kɔst wi? Na $310 million. Naw, of $310 million, equate am to dis $275 million Summa project. Minus and subtract. Sɔri, subtract frɔm dis. Naw, $310 million minus 275 million. Naw dɛn tɛl wi se di Summa project na a BOT. Wetin na BOT? Na a build, operate and transfer. So for the next, bikɔs naw dɛn dɔn ivin renegotiate, wi gɛt 33 years. So fɔ tɛl una se ɔl wetin dɛn man du, nɔto ɛnitin we de bɛnifit di kɔntri. Fɔs dɛn kam ɛn tɛl wi se 25 years, wi go kam ɛn sidɔm, dɛn hand ova di airport to wi, di Salone pipul dɛn. Naw i dɔn go 33 years naw, di famili, Salone pipul dɛn. 8 years has been added again into the 25 years. So di My Mama airport we dɛn kansul, na wi gɛt di airport. Frɔm de wan we da airport fɔ dɔn bigin ɔpret, di mɔni de go to di gɔvmɛnt coffers. I de go to wi, di Salone pipul dɛn. So apart from increasing employment na di kɔntri, My Mama fɔ dɔn ɛp wi egen fɔ gɛt a brand new city, we na My Mama City. My Mama fɔ dɔn ɛp wi ɔlso fɔ dɔn gɛt wetin? Fo terminal airport we fɔ ivin fɔ match up to international standards. My Mama fɔ dɔn ɔlso ɛp wi fɔ gɛt wetin? An airport with a five runways. My Mama fɔ dɔn ɔlso ɛp wi fɔ gɛt wetin? We a bin tɛl una jisnɔ se di airport fɔ dɔn attract pipul dɛn we de drayv trɔks dɛn. A min, di kago dɛn we go de kam. Naw, dɛn kagos dɛn de, we dɛn de kam, dɛn fɔ dɔn distribute dɛn. Ɛn ɔlso, wi fɔ dɔn gɛt a seaport na Solima. Where is Solima? Solima is from the Southeast. Famili, pipul dɛn. Na frɔm di Southeast, bɔt bikɔs ɔf we sɔmbɔdi gɛt bad at, chronic bad at, dɛn bad at ivin dɛnsɛf. Ɛn Nkrumah in gɔvmɛnt na bin a government of national inclusion. I de mek shɔ se ɛvribɔdi, ɛvri kwata, ɛvri cadre na sosayti bin attracted. Na in mek we i mek di rod fɔ kɔnɛkt wi wit Guinea, i mek di sem wan fɔ kɔnɛkt wi ɛn Liberia. So, yu no, i diversify di economy. I mek shɔ se pipul dɛn gɛt involved. Di wan dɛn we gɛt di resources, di Salone pipul dɛn, i nɔ mata which region i kɔmɔt. Ɛvribɔdi fɔ dɔn fil involved. Naw, lɛ wi kam to dis nyu projɛkt. A jɔs gi una background, mek una ebul fɔ no aw dɛn man ya dɔn ple yuki-yuki insay dis very Summa, ɔ we dɛn dɔn chenj naw to FIA or whatsoever dɛn kɔl am. Naw, ɔrayt, Andrew. Yeah. A jɔs wan lɛ yu ol faya de quickly, mek lɛ wi viewers dɛn actually fala dis we so step by step. Oke. A gladi yu dɔn gi a very solid background of the difference between di My Mama Airport we dɛn kansul, we na 315 million. Da airport de we dɛn kansul so, including four terminals, five runways. Ɛn i ɔlso inklud a circular city we de kam rayt across di riva, te ova Lungi pat, dɛn ples dɛn de. Ɛn i gɛt fɔ de arawnd di sɛnta ɔf, lɛk, di kɔntri, we i go bi izi fɔ, yu no, it di highway dɛn fɔ go east, west, north and south frɔm da patikyula say usay di My Mama Airport de. So ɔl ɔf dɛn bɛnifit dɛn de, dɛn luk at am at 315 million, dɛn kansul am. Naw, dis airport we dis gɔvmɛnt de kɔst ɔf, yɛs. Bifo a fɔgɛt, a jɔs want fɔ 1 minit. Naw, ɔf dis 315 million, di projɛkt we di gɔvmɛnt ɔf Salone ɛn di Chinese, China's Seventh Railway Group bin negotiate, di Chinese gɔvmɛnt bin dɔn ɔlrɛdi, bikɔs ɔf di kayn wok we dɛn bin dɔn de du na Salone. Mind you, most ɔf di rods dɛn na dɛn du am. Most ɔf di rods dɛn. So dɛn bin dɔn gɛt a lot of involvement into the Salone economy and also be that most of mining activities na Chinese pipul dɛn bin de du am. So dɛn luk mi ɛn se dɛn de du an interest waiver from the 315 million. Dɛn de waive out $10 million. $10 million off the project. Ɛnibɔdi wan chalenj dis, go bak to the Mamai Airport project ɛn rid am thoroughly. Yu de si se wetin Andrew de tɔk na tru. $10 million interest waiver wi fɔ dɔn gɛt. So ɔmɔs actually wi fɔ bin dɔn gɛt dɛt? Na $305 million. Subtract 275 million from $305 million, $305 million. And mind you, dis na an airport with five runways and four terminals. And again, with the seaport na Solima, the southern part, ɔl de insay di $305 million. Go ahead, mi brɔda. Right. So thank you very much. So wi dɔn si a lɛta we kam awt, we recently dɔn create di uproar na social media. A lot of Sierra Leoneans dɛn de dawt, de wɔnda usay dis wan kɔmɔt. If I can just read the first phase of am, mek ɛvribɔdi ɔndastand da lɛta de we wi de tɔk bɔt naw so. You know, this is to inform you that the government of Sierra Leone has reached an agreement with FIA Limited, previously Suma Airport Sierra Leone Limited, on the implementation of the build, operate, transfer regarding the Freetown International Airport. Consequently, the following airport charges are revised and or introduced to be effective on the 1st of March 2024 and beyond, as provided for in the table below. Wɛl, naw wi si charges dɛn. As of the 1st of March, Sierra Leoneans dɛn, we na passengers dɛn we de go in and out of Sierra Leone, gɛt fɔ de pe certain amount of mɔni, ɛn dɛn de pe am in dollars. Dɛn de pe am to an account we na dis FIA, we na bin previously a Suma account, na de dɛn gɛt fɔ pe da mɔni de. Wɛl, wetin, first of all, Mr. Andrew, we mi want fɔ aks yu, dɛn se the government of Sierra Leone. A nɔ shɔ if ɛva, if dɛn bin approve of dis na palimɛnt bifo dis agrimɛnt de kam fɔ dis airport wit insɛf. A no se dɛn bulldoze a lot of bills dɛn na palimɛnt. Ɛn wi bin no bɔt dis. Yu no, sɔntɛm de go we di APC MPs dɛn de tray fɔ tɔk se dɛn de pan plan fɔ sayn a deal we dɛn nɔ wan bring na palimɛnt. There was a time we the former leader of the parliament, we na Chericoco, for the opposition, we bin de tɔk se there is an agreement we dɛn bin dɔn sayn. Dɛn wan no aw dɛn kam across fɔ sayn da agrimɛnt de without the approval of parliament. So tell me if you are aware of any parliamentary approval for this particular deal we dɔn tek ples so, if you are aware. Na business as usual. Okay. Dɛn de bulldoze. Ɛn wi ɔl no se dis gɔvmɛnt na gɔvmɛnt we nɔ rɛspɛkt ɛnitin we gɛt fɔ du wit di constitution. So it's just business as usual. Bikɔs frɔm de wan we dɛn stat dis, wi nɔ bin de tɔk bikɔs wi na APC. Wi de tɔk bikɔs wi ɔl na Salone pipul dɛn. We di airport, we dɛn inflate dis kɔst, in fact, ivin we di airport bigin fɔ operate, honestly speaking, ɛnibɔdi we na SLPP ɛn di wan we na APC, na di sem plen wi de lod fɔ go Salone. If a bay mi tikɛt $5,000, yu de pe di sem. In fact, maybe if yu delay fɔ bay am sɛf, yu de bay am pas mi. So lɛk we a kin se nɔmɔ, yu nɔ gɛt no makit, lɛk we tin dɛn de ya naw na Salone fɔ se dis na SLPP makit ɔ dis na APC makit ɔ NGC. Ɔ na di sem makit wi de go bay. So based on da wan de, yu we de lisin dis program, we de kam fɔ kam kɔntinyu fɔ bak dɛn pipul dɛn ya, yu gɛt fɔ stɔp da wan de bikɔs di suffering universal. I nɔ centered at just one region or one political party. Ɛvribɔdi de sɔfa. Maybe yu de sɔfa pas wi sɛf sɛf. I spoke with a friend we wi go skul. A nɔ go nem am na ya bikɔs i de wok frɔm a top cadre na dis gɔvmɛnt. I tɛl mi plen, i se dis man dɔn sɔksid fɔ du tri tin dɛn to dis kɔntri. I dɔn ruin di kɔntri ɛn di economy de in tatters. I dɔn also mek shɔ se da very close bond we bin bind wi ɔl togɛda as Salone pipul dɛn, i dɔn kam wetin? Put a knife between am. Ɛn naw wi no longer de exist as a people. ɔ frɔm a kɔmɔn grɔn. Egen, i sɔksid fɔ mek shɔ se di SLPP we pipul dɛn bin no, tray dɛn we tɔk bɔt SLPP, dɛn de tɛl yu se na party of elite. Na a very decent party. I dɔn mek shɔ se i put pauperism insay am. So natin nɔ de we de fɔnkshɔn. Ɛn afta in tenure, i go ivin pas wetin Albert Margai bin du, 1964 to 67. We i kam, i destabilize di SLPP. SLPP by then, we yu tɔk bɔt SLPP, na di sem tin lɛk wetin wi bin no so bɔt SLPP. Pa Kabbah in tɛm, no mata aw mi na APC, a go tɛl yu fɔ fri se Pa Kabbah in SLPP way more than this. Very decent. Bɔt dis wan na pauper. Ɛvritin, wetin di man se pauper, na bay fɔs wan kɔs. So na dat, there is no way mi mis ɛni bil we pas na palimɛnt. Dɛn bulldoze as usual. Yeah. Oke. Di ɔda tin we a want fɔ aks ɔlso, udat dɛn, bikɔs wi de yɛri na social media fɔ se Maada Bio na in gɛt dis kɔmpani we dɛn de kɔl Suma. Naw, di nem dɔn transfɔm frɔm Suma to FIA. Wi nɔ no wetin dis FIA min, but there is strong, strong, strong conviction among Sierra Leoneans dɛn we de tɔk se Maada Bio na in gɛt dis kɔmpani. So for the next 33 years, Sierra Leonean gɛt fɔ de pe huge amount of money fɔ go tru Lungi ɛn bak. Aw, I mean, it's unable to understand. Ɔlrɛdi, Sierra Leonean dɔn bigin de dɔj ivin di Lungi airport. Yu no, dɛn de yuz difrɛn kɔntri dɛn naw fɔ ɛnta insay Sierra Leone. Yu si dis fɔ sɔksid, rili? Yu si ɛnitin, ɛni beneficial tin insay dis patikyula tin? How sustainable is this? If there is anything like success into this entire project or into this whole agreement we dɛn du, definitely wi nɔ fɔ si dɛn kam renegotiate. Ɛn lɛ a tɛl yu sɔntin. In project management, we yu dɔn launch a project fɔ a particular product, fɔ mek yu kam ɛn renegotiate, yu fɔ tek 7 years plus fɔ mek yu kam revisit di agreement ɛn renegotiate. Naw, dɛn man, wi nɔ ivin 1 ia yet. Dɛn dɔn kam, dɛn dɔn renegotiate. Naw, lɛ a tɛl yu di implications. Ɛn lɛ a tɛl yu again from an informed accountant point of view. A nɔ de tɔk na ya bikɔs maybe a wan tɔk fɔ tɔk sek. A de tɔk on the basis se mi we de tɔk to yu, na accounting a stɔdi. Ɛn whatever a de se na, a de se am out of an informed point of view. Naw, wetin dɛn du, at certain point, dɛn bin gɛt a projected income, revenues, we dɛn bin dɔn sɛt, se within 25 years, dɛn fɔ ebul fɔ earn ɔl di kɔst we dɛn incur, dɛn bigin fɔ mek prɔfit. Naw, di accountant we sidɔm we du di calculations, i nɔ tek into consideration about other factors dɛn. I nɔ tek into consideration se dis gɔvmɛnt dɔn kam debar di amount of passengers dɛn we fɔ bin de travul go Salone. I fɔgɛt se di say usay di airport de, mostly dis na APC predominated area. Na di northwest of the part of the country. And apart from that, pipul dɛn we de go mɔ na Salone, I mean, dis pipul na pipul we connected from this region. A nɔ de tɔk on the basis se a want fɔ tray fɔ disenfranchise the other regions, no. Bɔt a de tɛl yu se 60% of di pipul we de travul week in, week out of Salone, most of them na APC dɛn. Bikɔs if yu chɛk di business sector naw na Salone, 99.9% of these people na Tem dɛn, Limba, Loko dɛn we de, Fula dɛn we de na di Northwest. You can correct me if I'm wrong. And if that is the case, naw dɛn de go afta dɛn pipul dɛn ya. As a de tɔk to yu naw, Andrew fɔ dɔn travul go Salone dis December, a bin dɔn bay tikɛt. Bɔt a nɔ go. A nɔ go, and the same thing happens to many people na dis diaspora. And so bikɔs of dɛn dɔn si dis, dɛn bin ɛkspɛkt se dis December we na peak season, at most, di airport fɔ dɔn ebul fɔ generate certain income. And because of this, dɛn dɔn sidɔm se December dɔn kam, dɛn dɔn ɛnta mid-December. Dɛn nɔ si it forthcoming. Wetin dɛn du? Dɛn se, "Lɛ wi renegotiate." Bikɔs if dis airport kɔntinyu fɔ operate so, wi de rɔn at a loss. Wi nɔ de ivin break even. Break even in accounting simply means yu de du biznɛs, if yu nɔ mek prɔfit, nɔ mek lɔs. At least di ed mɔni dɛn we dɛn kin se, di mami in mɔni fɔ kɔmɔt. At least lɛ di ed mɔni kɔmɔt. If yu put 50,000, yu dɔn sɛl, sɛl te, at least lɛ di 50,000 kɔmɔt egen. Although Ɛn from a finance point of view, di tɛm we yu spɛn, di ɛnaji we yu tek fɔ de tot da tren na yu ed, de waka waka, i ɔlso na kɔst to yu bikɔs yu de bɔn calories ɛvri de fɔ travul in and out of yu om fɔ go sɛl. Bɔt at least break even, nɔ mek lɔs, neither yu mek prɔfit. Bɔt naw we dɛn du di recalculation, we dɛn sidɔm, i nɔ apin. Naw, if yu go na Sani Abacha, apart frɔm di Lebanese dɛn, yu de fɛn ɔt se 90% of the other traders dɛn we de, na Temne dɛn, Limba, Loko, whosoever. And these people are from the Northwest. So most of dɛm naw, we bin de du biznɛs de, sɔm man we these people use to intimidation, dɛn dɔn brok dɛn tebul dɛn. Yu no, sɔm man de, di shɔp we bin de opin trade, we bin de sɛl, di economy dɔn it am so mɔch, i dɔn klos. So ivin di wan, di trader dɛn we bin de travul frɔm Salone to China ɔ Dubai, i dɔn ridyus drastically. Wi brɔda ɛn sista dɛn we de kɔmɔt Australia, US fɔ kam bak, fɔ kam waka na Salone fɔ di festive season, i dɔn ridyus drastically. So wetin dɛn du? Dɛn kam bak, dɛn se, lɛ wi renegotiate. Naw, instead of wi bank dis on the 25-year period we wi bin dɔn estimate, lɛ wi inkris am to 33 good years. 33 good years dis pipul gɛt fɔ de operate na Salone. Wi nɔ de risiv a single dime. Wi bin sidɔm ya las ia. A bin tɛl una se dis projɛkt, ɛntaya dis Suma or whatsoever, na projɛkt we dɛn du for their own selfish reasons. Ɛn wetin dɛn du, Owan Kɔsu? We dɛn negotiate dis projɛkt, dɛn put an embargo into am. An embargo in the sense, if any ɔda gɔvmɛnt kam, dɛn nɔ fɔ ɛva kansul di Suma, dis FIA pɔt. Yu ɔndastand wetin a de se, Owan Kɔsu? Oke. Dɛn nɔ fɔ ɛva kansul am. So you see how selfish these people are. Dɛn bin no ɛvritin we dɛn bin de du. It was a calculated ploy. Dɛn no wetin dɛn de du. So if APC gɛt fɔ kam na pawa, no we dɛn fɔ kansul, ɔ wetin dɛn kam du, we dɛn kansul Mamama, APC nɔ fɔ kansul Lungi. So wi nɔ de kam fɔ kansul, kansul sek. Bɔt we wi kam, wi de sidɔm, wi luk at the entire project. Wi luk at di ɛntaya wetin dɛn go negotiate. If i de for the best interest of Salone pipul dɛn, bikɔs mind you, pipul dɛn, APC prioritize Salone pipul dɛn divɛlɔp wan. Fɔ mek at least, if yu nɔ ebul fɔ gɛt sɛf, bɔt at least da yu lili ɛn natin fɔ di de, wetin yu de it, yu fɔ ebul gɛt am. If dis airport nɔ ebul fɔ mit to dɛn standards dɛn de, dɛn criteria dɛn de, wi nɔ de kansul am bikɔs already an embargo de de. No we, pas di 33 ia dɔn, yu nɔ de ebul kansul am. Bɔt wi de mek shɔ se da Mamama we dɛn bin overlook, we dɛn kansul, wi de bil am. Bikɔs there is no way we yu de ebul fɔ kansul national development, in as much as i de put an embargo into the cancellation of the entire project. But again, at the same time, yu nɔ de put an embargo on national development. Na dat dɛn fɔgɛt, Owan Kɔsu. Oke, lɛ wi clarify sɔntin naw. So yu tɔk bɔt cancellation of dis projɛkt ya so. Oke? There was a project we bin de go ɔn na dis kɔntri we APC bin dɔn implement. A kɔmpani we bin de wok na Sierra Leone. Dɛn we SLPP kam, dɛn kansul am. Da kɔmpani de su Sierra Leone gɔvmɛnt because it was signed by the Sierra Leone government. We SLPP kam, we dɛn kansul am, di kɔmpani su Sierra Leone gɔvmɛnt, ɛn naw di Sierra Leone gɔvmɛnt gɛt fɔ pe triple wetin dɛn bin de lɔs frɔm da kɔmpani de ɔ wetin dɛn sɔpoz fɔ gen. Dɛn de lɔs triple, dɛn gɛt fɔ pe huge amount of money. So if yu de tɔk bɔt cancellation na ya so, dɛn pipul ya so no very well fɔ se dis dil we dɛn de kam kɔt so, na dɛn yon dil. Bikɔs di rumour we de go ɔn, which is not confirmed to me yet, bɔt di rumour we de go ɔn fɔ se na Maada Bio gɛt dis, i go dɔn tray fɔ secure am in a way we di nɛks gɔvmɛnt we de kam sɛf nɔ go ebul fɔ kansul am. So fɔ di nɛks 33 years bifo dɛn an am ova to Sierra Leone, na in de gɛt da prɔfit de. So a wan lɛ yu ɛksplen dat to wi properly, lɛ wi ɔndastand the implication of the cancellation if ever dɛn gɛt fɔ du am. Wɛl, you mean the implication of cancelling the... Yɛs, if dɛn kansul am, let's say, for instance, dis nɔ gud fɔ wi bikɔs wi dɔn si naw dɛn dɔn bigin renegotiate. Oke, ol da say. Dɛn de pan lɔs ɔlrɛdi. Di pasenja dɛn we sɔpoz fɔ go Sierra Leone, including yourself and myself, we nɔ ebul fɔ go bikɔs di tikɛt tu ay. A lot of pipul dɛn rifyuz fɔ go. Ɛn dat dɔn ridyus di nɔmba ɔf pipul dɛn we fɔ go, dɛn bin de ɛkspɛkt, bikɔs dɛn bin de antisipet se wi de kam gɛt X amount ɔf pipul dɛn we de kam na Sierra Leone ɛvri ia. Na di nɔmba dis we de kam na Sierra Leone, we de travul in and out of the country. So dɛn bin dɔn projɛkt se na dis amount ɔf mɔni wi de mek. Bɔt naw, bikɔs ɔf di drastik chenj in di nɔmba ɔf pipul we de kam na di kɔntri, dɔn mek dɛn dɔn kam fɔ kam rinigoshiet di tams dɛn wit di pipul dɛn. Bɔt ivin dat, dis lɛta we kɔmɔt so fɔ indiket se pipul fɔ bigin pe, i de ivin mek am wɔs, bikɔs pipul de bigin de yuz anɔda ɔltanativ fɔ go insay Sierra Leone than going to that country. Bikɔs if yu kalkyulet ɔmɔs dɛn gɛt fɔ pe, it's a huge amount of money. So how implicating is that for the economy of Sierra Leone? We are going down. Owan Kɔsu, you've said it all. As lɔng as, na in mek wi, wi bin de kampen, ɛnitɛm una ost mi na dis TV, a de tɛl Salon pipul dɛn se, na wan gren Salon wi gɛt. We APC bin de na pawa, at, yu no, satin pɔynt, yu gɛt fɔ mek shɔ se we yu de in gɔvanans, tɔk gɔvanans, fɔgɛt bɔt pɔlitiks. Bɔt Julius Maada Bio, na in na di fɔs pɔsin we, yu no, afɛkt dis projɛkt, we mek shɔ se insɛf sɛf put an embargo towards the success of this project. Bɔt fɔs, bifo wi go da say de, a want fɔ tɛl una se, we yu de projɛkt inkɔm ɔ rɛvɛnyu, in this context, di iapɔt, yu gɛt fɔ tek into consideration tu tins. Usay dis iapɔt de? Wi gɛt an estuary we sɛpret di siti, we na da big riva we una si so, ɛn Lungi. Na dɛn fakta dɛn de di EBK gɔvmɛnt bin luk at se, ɛnitɛm we pipul dɛn travul fɔ kam na Salon, fɔ go awt ɔf Salon, dɛn de stren. A dɔn gɛt a padi we dɔn mis in flayt. Yu ɔndastand? I mis in flayt. Dɛn i go tek spidbot. We i go tek di spidbot fɔ krɔs kam na Lungi fɔ rɔsh, di spidbot kapsayz. So di spidbot kapsayz, na Gɔd we dɛn bin rɛskyu dɛn kwikli. So naw that in itself, bɔku pipul dɛn we de travul naw prifa fɔ yuz Guinea. Ɛn if yu de luk at the accessibility of this airport, we na di Lungi Airport, let us be honest, i nɔ aksɛsibul, bikɔs majɔriti ɔf di pipul dɛn we de travul, we de yuz dis Lungi Airport, na Fritɔŋ dɛn de liv. Sɔm na Kenema, sɔm na Makeni, sɔm na Port Loko, sɔm na Kambia. So yu fɛn awt se ɛvritɛm we yu travul go Salon, apat frɔm di tikɛt kɔst, yu ɔlso gɛt ɔvakraft kɔst dɛn fɔ de krɔs yu go ova, provaydɛd if yu pɔkit rich fɔ mek yu de yuz dɛn ɔvakraft dɛn, lɛk, is it sea coach or so? Yeah. I think it's $50. So yu gɛt an additional cost apart from yu tikɛt. Naw, apat frɔm da wan de, luk at ɔlso di tikɛt kɔst. We dɛn projɛkt dis iapɔt fɔs, we dɛn lɔnch am, sɔri, yu si bɔku pipul dɛn bigin go du sɛlfi de, dɛn de blɔf wit Lungi Airport. Of course, i nays, which to me, i vɛri gud fɔ mek di kɔntri divɛlɔp. Bɔt egen, wetin na di economic implication of this project? Tide, na de wi dɔn rich so. Di iapɔt nɔ ivin ɔpret rich 1 ia. Wetin dɔn apin naw? Dɛn dɔn kam inkris di ia dɛn. Nɔt onli dɛn inkris di ia dɛn, we yu si di tikɛt de go ɔp so, additional cost dɔn bi added. Additional cost dɔn bi added. Yu nɔ de biliv se wan kɔst, ivin Leone Star, we dɛn de flay fɔ kam ple ovasi, na Guinea dɛn de go yuz. Leone Star, including the Minister of Sport, insɛf nɔ biliv in Lungi Airport. So udat na Andrew fɔ go? So wi gɛt wi viewers dɛn we de pan view wi naw so rayt naw. Pliz, if ɛnibɔdi we de wach dis program ya so rayt naw biliv se dɛn api fɔ go na Salon, fɔ bay tikɛt fɔ go Salon tru Lungi Airport, wit ɔl dɛn taksis dɛn we dɛn gɛt fɔ pe, we gɛt fɔ amawnt to an amawnt we sum up to hundreds of dollars, apart from the tickets. Pliz, duya una tɛl mi if una agri wit dat. Yes or no? Una jɔs put a tɛks na di chat rum, una tɛl mi, yes, I agree, ɔ no, yu nɔ go travul na Sierra Leone. Bikɔs wi dɔn si pipul dɛn dɔn ɔlrɛdi, yu no, disayd se dɛn nɔ de travul go Salon egen. Naw, sɔmbɔdi de tɔk naw, so Mr. Mo Bangura de aks se, a family of 10 want fɔ go Salone. If wi put da mɔni de togɛda, wan pɔsin de pe ova $2,500 fɔ wan tikɛt, jɔs frɔm Europe. If na Amɛrika i de kɔmɔt, na 3,000 sɔmtin fɔ go Salone. Can you imagine that? If you got a family of 10, yu wan put da mɔni de togɛda, di calculator de skata. Yu no, if yu wan put am in leones, i de skata. Dɛn di ɔda charges dɛn we gɛt fɔ, yu no, I mean, it's just too much. The people of Sierra Leone, di wan dɛn we de wach, Wondɛ se nɔ. Yu no, insɛf se nɔ, i nɔ go du am, ɛn a biliv se dat resonate wit plɛnti pipul dɛn. I nɔ go yuz in mɔni fɔ go Salone we Guinea, yu go yuz Guinea, yu go yuz Liberia, yu no, a kin ivin go land na, aw yu kɔl am sɛf, na Gambia sɛf, a tek coach frɔm Gambia. A kam, a kam ɛnjɔy misɛf 2 dez. Di balans mɔni, a de kam drink kol wata te a rich na Freetown. Yu no, i de sev mi ova $1,000. Can you imagine? So Owan Kosu, yu si di rizin we mek wi se Maada Bio in gɔvmɛnt, wi nɔ et am, bɔt nɔto rɛspɔnsibul gɔvmɛnt. I nɔ rɛspɔnsibul. Ɛn we yu tɔk bɔt dat, yu gɛt paopa folks dɛn we nɔ no dɛn lɛft frɔm dɛn rayt, dɛn de kam, dɛn bash at yu. Few days ago, I share a post na wan forum. Na in wan gay kam tag am naw. Nɔto pikin man mi kɔs i put. A se, wow. Bɔt a nɔ rispɔnd. A jɔs ignɔ am. A jɔs ignɔ am bikɔs, yu no we dɛn se sɔmbɔdi de so much indebted into something. Dis, dɛn dɔn, ivin we dɛn de sɔfa, dɛn nɔ kia. Dɛn nɔ wan no. Ɔl wetin dɛn kia bɔt, dɛn jɔs want fɔ mek shɔ se na dɛn pati de in pawa. Bɔt luk, at certain point, yu gɛt fɔ bi ɔnɛst to yusɛf. We di Ebola bin dɔn so much ravage Salone, pipul dɛn de day. Di then president EBK go na APC pati ɔfis. I kɔl a press conference. I put am to di wan dɛn we it di Ebola mɔni. I nɔ luk at am se bikɔs dɛn wan ya na APC dɛn, wetin a de tɔk, i go afɛkt mi pati. Nɔ. I se, a bin dɔn tɛl una ol at clearly se dis na blɔd mɔni. Dis na pipul dɛn de day. Dɛn mek dɛn de sɛn dis mɔni fɔ lɛ wi ebul fɔ sev dɛn. A tɛl una. So when you get a president, don't get me wrong, EBK na mortal man, i mek mistek. Bɔt jɔs fɔ da stetmɛnt de we i alter, a gi am kudos. Wi bin ɛkspɛkt se Maada Bio de tinap na State House. 3 years ago, we i de adrɛs wi APC mɛmba dɛn, sɔpɔta dɛn, sympathizer dɛn, se wi na tɛrɔrist. I fɔgɛt se dis ɛpɔt we dɛn de pan bil. Jɔs da singul wɔd we i tɔk, i dɔn afɛkt di inflow of passengers dɛn fɔ go. Bikɔs nɔto jɔs Salone pipul dɛn de travul go Salone. Yu gɛt pipul dɛn frɔm France, we na French sitizin, frɔm UK, we na UK sitizin, frɔm di United States, we de go as tourist. Owan Kosu, yu tink se dɛn pipul dɛn ya go lɛf say we sef ɛn go na say we dɛn ɔlrɛdi dɔn tam se na a terrorist zone? Is that possible? Also take into consideration, naw dis ɛpɔt, wetin sɛf, i gɛt a lot of compounded issues. Go to Aberdeen, the frontage of Aberdeen Beach, we bin so much okay. Naw if yu go de, na soso but dɛn de de. Go to Lumley Beach, na di sem tin. In fact, sɔm man ivin go bil permanent structures dɛn de. Say we bin de attract tourist dɛn. Naw, if yu go na di sem ples, there is no way we yu go ebul fɔ gɛt tourist attraction igen. Dɛn dɔn tek ɔl dɛn ples de, dɛn dɔn gi am to party card carriers, I mean, pauper loyalists. Dɛn dɔn go bil but dɛn de. Dɛn fɔgɛt se na at the detriment of dɛn yon gɔvmɛnt ɛn di pipul ɔf Salone, wi ɔlwez de tɔk na ya. Pipul de travul pon fɔ kɔmɔt Amɛrika go Salone just because of Aberdeen Beach. Because of the beauty of Aberdeen Beach. A de gi wan stori we apin na Freetown. Oke. Yu no, a bin de drayv along da Aberdeen Beach. Ɛn a de go ɛn lisin, lisin to di myuzik dɛn. A de drayv slo, slo de go. A de go ɛn lisin, lisin to di myuzik dɛn, de wach, wach usay, yu no, nays myuzik de ple, usay nays. So a gɛt fɔ go si wan say we layv band de ple. Layv band, ɛn mi na man we lɛk layv band ɛn de ple sɔm kayn reggae myuzik dɛn. A se, a se, wɛl, layv band na so a de yɛri reggae, mek a go pul ɔp, mek a kam, yu no, lisin to sɔm reggae myuzik. So a go pak, a kam, a strol, a kam tinap jɔs na di strit de. Dɛn a de lisin, a de wach di gay dɛn we de ple, a de shek mi ed ɛn stɔf lɛk dat. Bɔt dɛn all of a sudden, di pipul dɛn we de kam in, sɔm ladies dɛn, sɔm guys dɛn, yu no, dɛn de kam in. A jɔs notis ɛvribɔdi gɛt grin, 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 grin. Dɛn gɛt dɛn grin APC, SLPP kap dɛn, dɛn polo dɛn. Na so so grin yu de si na di ples. Yu wɔnda, yu no, a fil so awkward. A fil so, ɛn typically, yu no, dɛn ɔl sawnd Mende, dɛn ɔl de tɔk Mende ɛn stɔf lɛk dat. So a se, wow, dis nɔto mi, nɔto mi. Yu no, a fil a bit funny being around and then, you know, it's just too much. Bɔt mek a jɔs rimaynd pipul dɛn ɔmɔs dɛn go gɛt fɔ pe. Ɔmɔs dɛn go gɛt fɔ pe fɔ pas na Lungi Airport. Oke? Dɛn se passenger service charge per international departing passenger. Each tɛm we yu de dipat ɔ mebi ɛnta insay Sierra Leone, dɛn se na bin $25. Naw i dɔn go ɔp to $35. Ɛn yu de pe da mɔni de to FIA Limited. Naw, dis ɔda wan we dɛn kɔl airport development charge per international departing passenger. Da wan de na bin $5. Naw, if yu luk na ya so, na $100 yu de pe each tɛm we yu de dipat. Ɛn di ɔda tin bak, dat na fɔ 2024 dis ia. 2025, yu de pe $101. 2026, $102. 2027, $103. Na so i de go subsequently for 33 years. Na dɔla yu gɛt fɔ pe. Dɛn i gɛt ɔda wan we dɛn kɔl airport safety fee per each international departing passenger. Da wan de na bin fri, na bin 0 0. Naw dɛn de pe $65 each tɛm we yu de dipat. Oke? Naw yu gɛt ɔda wan we dɛn kɔl air aviation charge per international departing passenger. Na bin 0 0, dɛn yu nɔ bin sɔpoz fɔ pe ɛnitin fɔ am. Naw yu de pe $20. Dat na di fo areas fɔs, dat di fɔs fo we yu gɛt fɔ pe fɔ. If yu kalkyulet dis $100 plɔs dis $35 plɔs dis $65 plɔs dis $20, mi nɔ sabi di mat, bɔt una du di kalkyuleshɔn. Dat na wan eria nɔmɔ fɔs we yu go gɛt fɔ du. Di sɛkɔn stej de bak. Yu gɛt ɔda wan we na bin $23, we up to 8 tons. A tink, which one dis? A tink na di landing charge. Frɔm $23, i dɔn go to $28. Dis ɔda wan, dɛn se ɛnitin we de up to 25 ton per ton. I don't know what this means. From $3 to $4.60. Dɛn yu gɛt ɔda wan we de go frɔm $4.60 to $6. So di mɔni jɔs de inkris ɛvri singul tɛm we, yu no, di ia dɛn de go. So yu de fɛn ɔt se if yu kalkyulet ɔl dis mɔni togɛda, it's worth you taking a hotel we yu land na Guinea, you take a hotel for the night, you rest, you eat your breakfast, you enjoy your lunch, then you tata yu taksi, i de sel wit yu, go stret insay Freetown in no time while yu de slip insay di motoka. Ɛn yu de stil sev yu, yu no, a lot and lot and lot of dollars. This project is bound to fail. Ɛn nɔto di Sierra Leonean dɛn rispɔnsibul fɔ dat, bikɔs dɛn nɔ gɛt di mɔni fɔ go spɛn. Yu gɛt fɔ go wit yu famili. Yu ɔndastand? Yu gɛt fɔ go wit yu pikin dɛn. Yu gɛt fɔ go spɛn mɔni to yu famili dɛn. Dɛn yu go spɛn exorbitant amount of money we tripul wetin yu sɔpoz fɔ pe. Yu no, wetin yu kin pe na Guinea ɔ Liberia ɔ ɛni ɔda ɔf dɛn kɔntri dɛn de. So wi gɛt kwɛstyɔn dɛn ya. Wi gɛt kwɛstyɔn dɛn naw we wi wan kam aks yu, Mr. Andrew. Wan kwɛstyɔn. Yɛ. Bifo wi go to di kwɛstyɔn, yu de si? Yɛ. Oke, naw a want fɔ mek am vɛri praktikal. Yɛs, yu rid am awt fɔ wi. Lɛ wi si wetin yu de se. Naw lɛ di wan dɛn we de kɔmɛnt fɔ Paupa, lɛ dɛn jɔs ɔndastand wetin wi de tɔk. Nɔto se wi want fɔ tɔk bikɔs wi want fɔ malign di gɔvmɛnt. Na wi gɔvmɛnt, na ɛvribɔdi in gɔvmɛnt. Naw frɔm dis fon, a de travul go Salone February 1st, nɛks mɔnt. Dɛn a de kam on the 29th, the last day of February. I kɔst mi, wi mɔni na ya, Sweden, 29,860 crowns, which is $2,800. Wow. Naw, di sem fɔs, dis, ɛn yu si, frɔm Holanda, AR na Holanda, dɛn FNA na Freetown International Airport. Naw, a de kam bak, a de chɛk am fɔ Guinea. 1st of February, na a de kam di 29. Lɛ wi si. Lɛ dɛn ɔndastand, bikɔs dɛn, yu no, i fayn we, ɔl bikɔs dis na praktikal prichin wi de du naw. Bikɔs wi dɔn tɔk te, las ia wi tɔk te, naw dɛn dɔn si, dɛn dɔn kam put 8 ia on top. Ɛn mɔ, luk we yu bin de rid dɛn kɔst dɛm frɔm 100 to 165, frɔm 25 to 35. So, i jɔs, oke, naw lɛ wi go bak frɔm Stockholm to Conakry, di sem tɛm. Yu bi di jɔj ɛn tɛl if mi wan kɔst de pan lay pan una. Lord have mercy. This is terrible, you know? Wɛl, a tink se wan kɔst. Yɛs. A de go Conakry di 1st of February. Yɛs. Fambul dɛm, naw luk na ya. Wit naw da airline we a bin yuz, na bin Air France ɛn Ethiopia airline. Imajin o. Naw dis na fɔs klas airline a de yuz. KLM ɛn Air France. Nɔ, dis na Air France ɔl. Yɛ. So, a wish yu rid am fɔ wi. Oke, naw i kɔst mi 11,217 crowns. Frɔm 29,000. Naw, yu si dis 11,217 crowns, yu no ɔmɔs da wan de in dollars? $1,000. Wow. Maybe $1,050. So dis wan, di wan we fɔ Freetown na ɔlmos $3,000. Ɔlmos $3,000. Yu no way i go so? Na dɛn kɔst dɛn de we a wan kɔst yu de rid abawt. So lɛk dɛn kɔst ya we yu si, nɔto we yu go tinap na iapɔt yu de pe dɛm o. Na insay di tikɛt dɛn dɔn embed dɛm. I de insay di tikɛt. So mi fambul dɛm, naw a tɛl una, yu no way ɔl dis apin? A yɛri se pipul dɛn de se na Maada Bio gɛt di iapɔt. Nɔto in gɛt am. Naw a tɛl una wetin apin. From a reliable source, very confirmed, Maada Bio dɛn gɛt a kickback from this project of over $40 million in ɛn in famili. Yu no wetin na kickback? Yɛs, di say, di kashma kashma we de, perfect, we de sifta. So lɛ wi jɔs ɔndastand dis. And guess what? From a reliable source again, as alleged, David Moinina Sengeh, young man as I am, very smart, intelligent, we fɔ ebul influence society. Na dɛn negotiate dis ɔl. Dis kayn negotiation, na dɛn du am. Naw, yu no wetin dɛn se? From Moinina Sengeh's mouth, according to my source, as alleged, i se lɛ dɛn push am nɔmɔ to di pɔblik. Lɛ dɛn put am nɔmɔ. Salon pipul dɛn izi fɔ fɔgɛt. What? Izi fɔ fɔgɛt. Yu si aw unpatriotic pipul de apia many times? A de quote di pɔsin, yu no. A nɔ go kɔl di pɔsin in nem naw. Of course not. Of course not. Yu no, very reliable. Sɔmbɔdi we a no se i very credible. Moinina Sengeh, if yu de wach dis ɔ if yu gɛt fɔ wach dis program, yu no se wetin a de tɔk na tru. A nɔ gɛt natin fɔ lay. A dɔn de na forum we a prez Sengeh. A prez am. We i go gi da lectures na Fourah Bay College, I think it was last month. Na yɔŋ man with potential, bɔt yu dɔn alaw, dɛn dɔn go indoctrinate am. Dɛn dɔn go indoctrinate am. We i go tek Kelvin Doe na Salon, kam wit am na Amɛrika, ɛn i kam rebrand Kelvin Doe in layf. A bin de prez Moinina Sengeh. It was good. Ɛn tide, Kelvin Doe in layf dɔn bi transform. Bɔt tide, Moinina David Sengeh, frɔm di de wan we dɛn go, i bigin fɔ wok wit dis gɔvmɛnt, dɛn dɔn indoctrinate in maynd. Dɛn dɔn indoctrinate in maynd. Imajin di kickbacks alone is over $40 million. So da $40 million de, na in mek yu si di kɔst ɔf Suma, di construction of that airport, i bin inflated to $275 million, mi brɔda. So apart frɔm wetin, ɛn na jɔs a terminal, na jɔs wan bildin ɛn wan smɔl runway. Na terminal. Na terminal. Oke, naw, Lɛ wi go bak to social media. Ɔmɛni selfie wi de si di ol pipul dɛn bin de post de, a de na Lungi airport, de snap, de put na Facebook? Ɔmɛni yu de si ɔf dɛn tin dɛn de egen? Pipul dɛn nɔ de travul na Lungi egen. A jɔs dɔn sho yu wan vivid example. If i de kɔst mi 11,217 crowns fɔ flay frɔm Sweden go Conakry ɛn kam bak. Bikɔs we a rich Conakry, na gud Mamadi dɔn kɔnɛkt Guinea ɛn Salone, bikɔs trade frɔm Conakry to Pamala, i nɔ bin ta. Di rod nɔ bin fayn. Bɔt naw, i smut te go. Yɛs. Jɔs mek shɔ se yu sɛn $100 to yu drayva, drayv, fiul di motoka plɔs ɔl di charges naw na rod, kam pak, wet fɔ mi na Guinea. Yɛs. Wet fɔ mi na di airport frɔnt. Within 2 hours, 2.5 hours, 3 hours, yu dɔn rich na Freetown. Yu de Port Loko. Yɛs, bɔt dɛn wetin sɔmbɔdi highlight na social media, i se now that pipul dɛn de balans di airport, dɛn de go naw na Guinea ɛn di ɔda say dɛn, Liberia fɔ kam travul, mek Maada Bio gɔvmɛnt nɔ go bigin de levy taxes dɛn na dɛn bɔda eria dɛn de fɔ gi pipul dɛn no option. So wetin yu se bɔt dat? I go kɔst am mɔ. Yɛs. Di most expensive tin na dis wɔl na bɔda kɔntrol, yu no. Oke. I go kɔst Maada Bio mɔ dan wetin i kɔst 275 million fɔ mi. Mi man, fɔ secure bɔda, i nɔ fɔni o. Oke. Yu ebul blɔk pipul, lɛ dɛn nɔ pas tru Conakry. We dɛn gay dɛn, sɔm man dɔn de ɔnda frɔm we dɛn bɔn am as a bɔda security. I nɔ wan de ol 100 million. Ɔlrayt. Bikɔs wi go, mebi mi, yu, Mo, ɛn wi famili dɛn, wi ɔl go. Lɛ se mi man wan go ɛnjɔy. Dɛn man dɛn de, so dɛn Maada Bio nɔ ivin tray da wan de. I nɔ de yield no dividend bikɔs dɛn man dɛn de, dɛn nɔ de sav Maada Bio. Na dɛn pɔkit dɛn de sav. So lɛ wi nɔ go da say de sɛf. Ɔlrayt. A want fɔ tɛl yu tɛnki ɛn di viewers dɛn we bin de view dis program, and a lot of questions dɛn kam in. Bɔt wi dɔn de rɔn out of time naw fɔ actually conclude this discussion. And Mr. Philip Toure ask very salient question dɛn. I mek sɔm gud comments dɛn, bɔt a nɔ tink se wi gɛt enough time fɔ dil wit dɛn. Noel Faulkner also make very good contributions, mention the IMF loan for that as well. And indeed, yes, dɛn muv am frɔm 25 years to 33 years now, dɛn renegotiate am, you know. And of course, Delwyn Thomas also kam out, respond to one of you, you know, to Philip in mɛsej dɛn na di chat. But because of time, wi nɔ go want fɔ spɛn tumɔs tɛm fɔ rid dɛn egen. I go opin ɔp anɔda area of discussion. But Mr. Andrew dɔn actually practically insay dis patikyula program dɔn sho wi di difrɛns. So ɛnibɔdi we de tink fɔ go na Sierra Leone, dis nɔto patriotism biznɛs. Dis na economic management. Na wok yu de wok. Yu gɛt fɔ kɛr go yu famili, yu gɛt fɔ go spɛn, yu gɛt yu famili de fɔ go luk afta. If yu de go, yu de luk fɔ di most reasonable way of traveling fɔ rich na usay yu de go. Ivin na dɛn kɔntri ya so, yu de gɛt tren dɛn. Sɔm tren dɛn de, dɛn very expensive, sɔm dɛn de, dɛn cheaper, depending on the class of the train and whatever. Bɔt una de go na di sem destination. Wetin yu de du? Yu de luk fɔ di most reasonable wan, ɔ yu de luk fɔ di period we dɛn de gɛt, you know, sales, whatever, dɛn de ridyus di tikɛt dɛn. Dɛn yu de ebul fɔ gɛt a good deal and travel, you know. So why not travel by another source, another route than going to Lungi Airport, we yu go pe an extra $1,000 on top of wetin, you know, yu fɔ go spɛn fɔ go na Conakry, we na di sem ples. So a want fɔ tɛl una ɔl thanks for coming to view at this time. And a want mek Mr. Andrew gi wi in very last submission on this topic, mek i advays di viewers dɛn wetin wi fɔ du, ɛn mek i tɛl wi dis projɛkt ya so is going down the drain, it's going to fail. Ɛn a nɔ no wetin Suma Group ɔ di FIA Group gɛt fɔ du to the government of Sierra Leone, we dɛn gɛt fɔ fel, bikɔs wi bin de tɔk am, and a lot of times wi de tɔk am fɔ se na only a bootleg or a criminal investor na dɛn go go invɛst na Sierra Leone at the kind ɔnda dis Maada Bio gɔvmɛnt. Only an investor we nɔ siriɔs, we nɔ de luk fɔ divɛlɔpmɛnt, we wan rip the people of Sierra Leone, Na dɛn de go put dɛn mɔni na Sierra Leone fɔ se na divɛlɔpmɛnt dɛn want fɔ bring kam ɔnda dis kayn kɔndishɔn. Di pipul nɔ trɔst di sistɛm, dɛn nɔ trɔst di gɔvmɛnt, dɛn nɔ trɔst wetin de apin. Mɔni sɛf na bank rayt naw na prɔblɛm. Ivin dis mɔni we dɛn de tɔk abawt, dis ɛkschenj, dis kɔrɛnsi tin, i gɛt fɔ kriet in yon impakt ikɔnɔmikali na di kɔntri. So ɔl ɔf dat na tin dɛn we wi gɛt fɔ de kɔnsida fɔ se we are leading ourselves into another deep black hole. So over to you, Mr. Andrew. Gi wi yu las thoughts, gi wi yu las advays, and then we call it off tonight. Over to you. A want fɔ egen akɔd ɔl di krɛdit to wi pawaful kɔdinetɔ ɛn di tim fɔ UKNI, tɛknikal tim, Mr. Mo Bangura ɛn Delvin Thomas, JS ɛn Doctor, una de du a very fantastic job. Tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Ɛn di ɛntaya tim, kɔligs we kin kam week in, week out fɔ tɔk abawt issues. The power of social media, yu nɔ de ɔndastimate am. Yu de kam, yu fil se na jɔs 500 pipul dɛn de wach di program. Bɔt ɛvri pɔsin we kam wach, we kam pip na ya, Facebook na in kɔmyuniti. If da pɔsin de gɛt 5,000 pipul dɛn na in timeline as frɛnds, i de pɔp ɔp to dɛn bak. So na in mek yu nɔ fɔ ɔndastimate the power of social media. Naw, lɛ a jɔs tɛl pipul dɛn dis. Wi ikɔnɔmi de in ruins. As Salon pipul dɛn, we need a concerted effort fɔ make it known to dis regime se dɛn owe it all to wi as sitizins. Na wi dɛn de sav. Nɔto dɛn wi de sav. Na wi dɛn de sav. And so therefore, ɛvribɔdi we de wach dis program, wi tɛl una plɛnti tɛnki fɔ una lɛf una bizi schedules ɛn kam. Bɔt wi jɔs want fɔ mek una jɔyn wi fɔ kɔl ɔn di Bio gɔvmɛnt, se na wi mek i gɛt jɔb. And so therefore, if na wi mek i gɛt jɔb, dis pat ɔf di wɔl, di Prayim Minista na UK usay wan kɔs de, ɛn di Prayim Minista na ya usay a de liv, i answerable to mi. I answerable to mi bikɔs na bikɔs ɔf mi mek i gɛt jɔb. Bɔt Salon, when you get a government official, wans if dɛn se sɛf dis na honorable, ɛvribɔdi fɔ baw. I fayn fɔ lɛ wi rɛspɛkt dɛn. Bɔt egen, i fayn lɛ dɛnsɛf ɔndastand wi yon views dɛn. Wi de kray, wi nɔ de jɔs kray fɔ opoz. Abawt 16 mɔnts ago, wi bin de na ya, wi projected dis we dɔn apin so tide. If Leone Star de travul fɔ kam ple ovasi, dɛn de go yuz Guinea. Dat tɛl yu se dɛnsɛf, Ministry of Sports, de fil the excruciating pain. Di gɔvmɛnt, bikɔs na dɛn de provayd di bɔjɛt. So nɔto lɛk sabotage we wi de tɔk na ya, nɔ. Yu wan se Leone Star de sabotage Maada Bio gɔvmɛnt? Dɛn nɔ de sabotage, bikɔs di wan dɛn we de bifo da Leone Star de, na SLPP dɛn. As business as usual, we dɛn de gi jɔb, na pipul dɛn we na pati kad karia dɛn. A tink Brahma ɔlso, di gay we de in chaj ɔf SLAFA, di prɛsidɛnt ɔ chiaman, is SLPP. Daddy Brahma ɔlso, a de fɔgɛt in nem. But the fact remains, wi gɛt onli wan Salon. Ɛn if wi gɛt onli wan Salon, ɔndastand dis tide se, ilɛk yu de ovasi te, yu mɔs taya go bak om. Yu nɔ wan lɛ dɛn put yu na nursing home we yu rich satin pik wit yu ej. Yu want fɔ go bak om. I mɔ chipa fɔ mek yu go de na yu kɔntri ɛn i mɔ oke fɔ yu, yu fri, dan yu de na ya, yu day na nursing home. Nɔto ivin astagfirullah basis. It's fact, bikɔs wi ɔl gɛt fɔ day. And so if dat na di kes, no matter how yu et APC ɔ yu et wetin wi de tɔk, bɔt jɔs no dis fakt se there was a time we Albert Margai bin fil se pawa nɔ de ɛva lɛf am. But the people of Salon by then, in 1964 to 67, dɛn gɛt tayad wit in tyranny, dɛn gɛt tayad wit di kayn we i bin de rul dɛn, di divisive rule, ɛn di kayn we i kɛri a lot of nepotism into the job market. Wetin dɛn du? Dɛn vot am awt. I rizist lɛk wetin wi de si so naw. We dɛn vot am awt, i se i nɔ lɔs di ilɛkshɔns. Coup upon coup. Bɔt faynali, dɛn pul am awt, Pa Sheki kam in. Wi nɔ want fɔ go bak to dɛn dez dɛn de. Bɔt wetin mek wi de bring dis to una, lɛ una ɔndastand se SLPP na pɔlitikal pati, APC na pɔlitikal pati. Na wi as Salon pipul dɛn, na wi de mek dɛn pɔlitikal pati dɛn functionable. And if dat na di kes, prioritize the interest of yu kɔntri above yusɛf. Wi nɔ et Salon. Wi lɛk Salon pas ɛni ɔda tin bikɔs Salon de abɔv misɛf sɛf. Wi lɛk Salon. Ɛn if yu lɛk Salon, duya, nɔto kraym fɔ mek yu tɛl di gɔvmɛnt se wetin una de pan du i rɔng. How on earth a gɔvmɛnt go dɔn kam negotiate a projɛkt fɔ 25 years, dɛn wi nɔ go no say, dɛn kam tɛl wi se dɛn renegotiate am egen fɔ 33 years? I nɔ fia. Na jɔs lɛk we dɛn kɔt di ikɔnɔmi, dɛn go reaccommodate da mɔni. Naw, i tek wi ɔlmos 2 years. Wi nɔ ebul fɔ gɛt a stable currency we wi de yuz. Ɔlmos 2 years. Ɔmɔs mɔni di dɛn bank gɔvna west fɔ go redenominate mɔni we wi ikɔnɔmi de in tatters? Ɔmɔs mɔni? Bɔt una bin de na social media, una bin de ɔnda we pɔsin tɔk, una de go at am. Una de difɛnd di indefenseless. I nɔ kud kɔntinyu fɔ de difɛnd di pɔlitikal pati bikɔs na una de na pawa. Nɔto pɔlitikal pati de put fud na yu tebul. Na yu de go sɔfa. So if dat na di kes, it is a concerted effort for us to come together and make it known to these people that they owe it all to us as citizens. Finally, a want fɔ tɛl una plɛnti tɛnki fɔ di tɛm. It's a pleasure fɔ mek wi kɔntinyu fɔ de kam ya week in, week out fɔ share ideas. We're not experts, bɔt wi mek shɔ se ɛvritin we wi de kam tɔk naw, wi de tɔk am based on an informed point of view. Thank you very much, coordinator, for the time. Wi nɔ go taya fɔ de kam ɛn tɔk to pipul dɛn. Thank you for everything. Wit mi na ya egen, di APC Sweden District Secretary General, Comrade Andrew Kamara. Fil highly humble fɔ yu tɛm ɛn di ɛfɔt we yu de mek fɔ de bring wi na ya fɔ kam tɔk. Thank you. Thank you once again, Mr. Andrew from Sweden, and thank you, viewers. Wi de kam to una on a regular basis. Wi gɛt fɔ tɔk bɔt dis presidential pardon we de go arawnd naw fɔ se dɛn dɔn fri pipul dɛn. Wi de kam ɛksplen to una wetin dat min to wi, di Sierra Leoneans. Wi ɔlso gɛt fɔ ɛksplen to una ɔda very important topic dɛn, including di Dr. Samura in spich we i rilis dɛn dez ya so. Yu no, mek wi tray fɔ, yu no, pis am aside ɛn tɛl una wetin actually dat min. Yu no, a lot of debate bin de go ɔn dɛn dez ya so, ɛn naw wi si ɔltin dɔn day dɔŋ. Di man dɔn kam gi spich. Wɛda i tɔch usay fɔ tɔch, wɛda i nɔ tɔch usay fɔ tɔch, pipul dɛn stil de luk baffled, dɛn nɔ quite ɔndastand. So we can talk about that. A dɔn tɛl gudbay, 1 minit nɔmɔ. Naw, yu tɔch wan pɔynt. Ɛn yu no se Samura na mi bɔs. Ɛn a nɔ go lɛf na ya if a nɔ go mɔ tu say. Yu no, Samura, dɛn se di man nɔ ɔndastand pɔlitiks, nɔto politician. But guess what? Yɛstade, wi gɛt tu spich dɛn we kɔmɔt. Wi gɛt spich frɔm di serving president, wi gɛt spich frɔm di man we win di ilɛkshɔn. So dis man tek di ilɛkshɔn, i se pan pepa na in win am, ɛn we di investigation de go ɔn. Samura Kamara, di man we transcend from a technocrat to a techno politician. I showcase da wan de yɛstade. Bɔku pipul dɛn nɔ ivin no se Maada Bio tɔk yɛstade. I dwarf Maada Bio in spich. Yeah, misɛf nɔ aware. Misɛf nɔ aware. So finally, imajin tin we bin dɔn gɛt debate all over. Pipul dɛn dɔn go dɔŋ. Da man showcase leadership yɛstade. So a gi am thumbs up. Fellow pipul dɛn, Samura Kamara is the man for the job. Get ready. Okay. Oke, na so yu se, oke, no prɔblɛm. Nɛks wik, dis Sɔnde we de kam, wi gɛt tu pawaful dɔktɔ dɛn, PhD holders from a powerful institution dɛn na di UK. One of them is Dr. Vinod Fuller, and the second one, Dr. Mohammed Sesay. Dɛn de kam fɔ kam tɔk to wi bɔt sɔntin we gɛt fɔ bi very, very interesting. Una locked in and locked on to this very platform, ɛn una share dis platform to una Facebook frɛn dɛn. Wi de beg una de. Di rizin way mek wi viewership dɔn drɔp bikɔs ɔf dis, aw yu kɔl am, dis cyber nonsense we de apin na Salon. Dɛn de rɔn afta pipul dɛn fon dɛn fɔ si aw pipul dɛn de on Facebook, wetin dɛn de du, dɛn de kɔl na dɛn forum dɛn, APC forum dɛn. Na dat mek di viewership dɔn de kam dɔŋ smɔl smɔl. Bɔt pliz, una ɛp fɔ share fɔ wi de, mek wi gɛt wi viewers dɛn fɔ fala dis platform. Na ya una de gɛt credible, concise, clear and important messages dɛn. So once again, Mr. Andrew, thank you very much. Thank you all viewers. And wi go catch up again later. Over to you, technical team. Dis na di APC Diaspora Online TV platform. Mi na Comrade Owan Kasu. Over to you, technical. so tramadol and kush. Pa o pa, pa o pa, dey treat we like we no sober. Stress don bia bia, famine don bia bia, yabas don bia bia, petrol don turn boy pikin. Tell them to make noise, to make noise. Freetown. Tell them to make noise, to make noise. Bokono, Kenema, Kailahun. Tell them to make noise, to make noise. Makeni, Port Blanc, Kambia. Tell them to make noise, to make noise. Freedom is coming. Freedom is coming. Freedom is coming. Left, right, left, right, left, right, left. When mi soldier dem left, right, left, right, left, right, left. When mi youth man dem left, right, left, right, left, right, left. Hey, yeah. Pa o pa, pa o pa, dey treat we like we no sober. Stress don bia bia, famine don bia bia, yabas don bia bia, petrol don turn boy pikin. Tell them to make noise, to make noise. Freetown. Tell them to make noise, to make noise. Bokono, Kenema, Kailahun. Tell them to make noise, to make noise. Makeni, Port Blanc, Kambia. Tell them to make noise, to make noise. Freedom is coming. Freedom is coming. Freedom is coming. Left, right, left, right, left, right, left. When mi soldier dem left, right, left, right, left, right, left. When mi youth man dem left, right, left, right, left, right, left. Hey, yeah. Power to the people. Why we economy no stable? We no able put food na table. We don tire with dem parable. Pa o pa, pa o pa, dey treat we like we no sober. Stress don bia bia, famine don bia bia, yabas don bia bia, petrol don turn boy pikin. Tell them to make noise, to make noise. Freetown. Tell them to make noise, to make noise. Bokono, Kenema, Kailahun. Tell them to make noise, to make noise. Makeni, Port Blanc, Kambia.